Yog tua nas tua ntses no tuaj kho seb coj tua nas ntag lauj. Kho loj, coj mus tua nas ntag na, tab hneev na. Npawg yuav txiv xwb los? Koj tuaj sav npawg. Tuaj tiag. Koj tseem muab tsia kho kho hneev. Rab hneev no cov niag nas tuag noj noj pob kws coob coob kuv tsuas kho rab hneev tua nas los. Koj mus tsis thiab koj nqa hneev thiab na. Npaj tau rab no tiag. Tab sis txawm hais tias koj pom ua tsi? Ua kuv tsis nyob tsev, tseem kho hneev xwb. Kuv yos lawv ob tug hluas nkauj, hluas nkauj tias hluas nkauj mus pem teb ne, hluas nkauj tias seb puas laib khub nrog kuv nrog hluas nkauj mus pem teb na, koj puas khoom a? Hluas nkauj tos peb tog tsev tom ntej xwb. Khoom kawg mas, yog mus ces hluas nkauj ces mus xwb tiag. Tab tom ob niag nkaus xwb, nws tsis tshua tu luag thiab na. Ces muab kuv rab hneev cia rau yom. Nqa kuv rab xwb, peb mus zov nas noj pob kws. Tsam hluas nkauj ua ntej tsis pom qab. Hluas nkauj thaum tsis cuaj. Wb zaum no tos yom. Zaum no tos koj seb puas pom. Sab kawg tib si li, nrog hluas nkauj nyaj tsis ntxim cai thiab yog. Ub, tos hluas nkauj tias hluas nkauj nyob pem kev tshuam tos. Ub, teem khav hluas nkauj tias kom tuaj tib xwb, nyob pem kev tos xwb. Ub, ces tom no hluas nkauj tsis tos thiab mas ntshe lub zog xyov dua twg tas ub kuj tsis los tos xwb ntag. Hluas nkauj twb nyob ntawd ne. Zaum pem. Ob tug ntawd lawm, kuv tus tus sab nram no, koj tus tus sab pem lawm, koj tus pem tsis tau muaj hluas nraug thiab os. Twb caum tuaj koj tseem tsis mam ntej ntag. Ub, tus ntev yog kuv tus ne, kuv tham ntej ne. Tus los? Kuv tham tus pem tau mas. No mas twb lub zog yuav los thiab. Neb tuaj nyob ntau ntej puas yog? Ub, xav tias ntshe neb npaj lig lig no hais wb tuaj maj mam tsum nyob noog tuaj taug kev thiab, pab neb tuaj txog ces mus. Kuv ua ntej rau tham tus, koj nyob nram qab na. Koj tsis tuaj muaj hluas nraug, tham tus ntawm no. Tseem mus npaj hneev thiab. Neb tsis ua tsi li, peb mus teb no. Peb cov teb no puas yog? Niam laus, peb mus teb, qab teb mas tuaj yom. Pais mas, peb pais seb. Ua qhov koj sab tias. Tus nplej zoo kawg yom. Tus nplej no mas zoo tas tas, yog muaj cov hluas nkauj ntxim hlub no noj tas hnub Hluas nkauj yam tuaj txog nej teb no koj siab qhuav xwb yom. Ncoos li, yog tias neb nyiam wb na, ces pab mus cas thiab dab tsi hnub los ib kam li os. Tiag hu. Hais tsis yog npawg yog. Hais tsis yog nrog cov hluas nkauj zoo nkauj no mas tej no xwb yus ua hluas nkauj saib tsis tau no yog. Wb ob tug no mas tej no xwb yog nrog hluas nkauj mas tsis txhawj li tiam sis yog yus ib leeg nkees thiab yom npawg yom. Ho yog nrog hluas nkauj mas ub tej no mas cia hluas nkauj nyob ntawm ib sab saib xwb na yog. Ces neb lam nquag thaum neb nrog tuaj xwb pab. Ces nws laus yom. Niam hluas muab kawm tso na peb ua nram pem xwb mas. Ua nram pem xwb mas yom. Nram pem xwb, fab fab kawm ces ua nram pem. Cas nej nquag nquag cog tau me dib thiab qhov mab soo thiab na los. Wb twb tsis nqa hlo rau neb ces neb ua rab hlo wb mam li tsis tus xwb yom. Ua ntawd npawg yom. Ua nrog hluas nkauj ua teb ua Neb twb tias neb twb pab ua teb no ne, ces neb hais tias pab ua teb los mas, neb twb pab ua teb niam laus yom. Ub, yog nej cov dib zoo kawg yom. Ob peb hnub es txi txi no ces neb hais wb tuaj nrog neb de thiab na. Tiag ho. Tam xwb yog neb yaum os. Ub, cas los tsuas qab xwb tiag. Cov li ntawd los yeej tau siab noj li ho. Tiag. Ub, yog poj niam cas nej ho cog ib co qhov mab soo thiab os. Cog mas, cog ib hnub thiaj tau noj. No hnub ntug loj loj li no nej puas kam hais kuv tuaj nrog nej khawb na? Tau mas, tab sis yog tias ntug me me li no xwb es koj ho puas kam tuaj na? Kam kawg mas, yog tias nrog koj tuaj ces kam tiag. Los li ntawd mas, ces neb yog tias txawm ntug thiab tsis ntug los kuv mam li hais koj tuaj na. Ua li ntawd lauj na. Li ntawd mas. Cas nrog nkauj teb, nkauj tsis yaum mov. Plas. Niam hluas, twb lig lig ces peb pais tsev yom. Ntawd mas tam no los twb yuav tsaus ntuj thiab ces lig lig ces. Tuaj ib pliag rau mas. Ib tug tsaus ntuj pem, yuav luag tsaus ntuj pem mus mas. Tsis tau nkees li os thiab. Tsis tsaus ntuj pem mas muaj, tsis muaj wb ua luag ne, neb luag tsis tshab yog kawg. Yog li mas tab sis ib tsam kuv niam ntawd ces kuv niam tau wb tsaus ntuj mus txog tsev kuv niam ces wb, lawv tuaj tuaj ib hnub no ces peb mus tsev yom. Tsis tshab, cov no tseem tsov tseem tsawv na, kab tsaus ntuj qhov pib quaj na. Tag kis yog tias neb muaj siab kawg ces tag kis neb rov qab tuaj nrog wb ua dua. Wb twb tseem xav xav ua ne yog. Yog kawg. Li ntawd tag kis peb rov qab tuaj dua rau hauv tam no twb tsaus ntuj, neb sawv mas tsis pom hnub os. Ua ntawd mas, nej ntawd los mus, mus. Yog peb mus. Hais ntawd rau hluas nkauj xwb yog. Ces mas lam tuam hnub hnub tib hnub mas nws khwv tau. Tso me ntsis no twb mam li caum nkawd. Ub, npawg, puas tas hluas nkauj hais tias kuv yaum ib tug khub thiab es ib tug nrog hluas nkauj ua teb no, kuv yeej tuaj yaum koj, tuaj yaum koj xav tias nrog hluas nkauj ntim mov na ha, yog tuaj ib hnub teb no mos txhib pab tag tag yog nrog hluas nkauj thiab tsis tu so li tiag. Npawg, ob nrog hluas nkauj no txom tuaj teb lig lig no, tsis ntim su tsis ntim mov. Ib zaug khwv plov swb plov, ua ib pliag saib hnub tseem nyob puag saud, ua ib pliag hnub tseem saib hnub nyob puag saud xwb lab tuaj hnub tag tag yog. Kuv ces kiag ua kiag tig qhov muag ntsia hnub yog. Lam hais xwb, nws tsis tuaj li os. Nws tsis tuaj li os, yog tuaj li os. Nws tuaj tiag tiag no nws kom nws ntim mov kom zoo zoo tib si kom wb pom mas tuaj yog. Npawg tsis tuaj. Ib hnub teb los sab npaum no tsis tau mov noj. Txhua niam los txhua xyoo es tsoom xyoo yuav txawv tuaj nruab roob. Txhob hais kuv thiab mas. Ua cas na? Txhob hais kuv thiab, Meskas hnov Meskas cem. Tseem muaj ntawd thiab. Tsis, koj tsis pom teb no na, peb mus si los peb hais kuv thiab, muaj ob Meskas, ob peb Meskas pom Meskas ces cem peb. Ua, cem nej thiab no cas na? Peb hais kuv thiab tiag. Meskas cem nej, nej Meskas ces cem peb ces zoo rau qhov peb tsis paub lus Meskas. Nej tsis paub lus Meskas. Xyov nws hais phem hais zoo nws ces cem nws tau tes ces xav tias nws cem nws xwb tiag. Qhuas nej xwb as. Xyov tiag.